burada yaşıyoruz, birlikte oynuyoruz. Topsy. Bak biz bize benziyoruz, Kaçamazsın. dostluğumuz sonsuz. Biz her şey oluruz, hayal edelim yeter. Oyunlar oynuyoruz, eğlence hiç bitmez. Biz burada yaşıyoruz, bizimle oyna hadi. En iyi dostlar burada. İşte biz. Topsy. Ve Tim. Evimizin içinde yağmur yağıyor. Gelin de bakın. Yağmurlu ev. Çabuk ol Topsy. Geliyorum işte. Ha. Bir damla daha düşüyor Tim. Çabuk altına leğeni koy. Çatımızda delik var ve yatak odamızın tavanından yağmur damlıyor. Ranzamız ıslanıyor. Yakaladım. Çok iyi Tim. Tamam, leğeni orada bırak da aşağı gel. Hazır mısın? Hadi Tim, 1, 2, 3. Ah, işte oldu. Sen de gel Topsy. Güzel, 1, 2, 3. Aferin, şimdi şu yastık kılıflarını çıkarmama yardım eder misiniz lütfen? Çatımız neden delindi anne? Babanız kiremitler oynamıştır diyor, tamir etmeye geliyor. Ben ona yardım ederim. Ah, çok iyi olur. Ben bu gece nerede yatacağım anne? Her zamanki gibi ranzanın üstünde Topsy. Babanız çatıyı tamir edecek, ben de çarşaflarını yıkayıp kurutacağım. Küçük ay tavşanını da tabii ki. Küçük ay tavşanı. Ay. Küçük ay tavşanı benim en sevdiğim peluş oyuncağım. Ama şimdi ıslanmış. Küçük ay tavşanını kurutmama yardım eder misin anne? Maalesef Topsy. Bence küçük ay tavşanını yıkamamız Neden? lazım. Çünkü çatıdan sızan su kirli olabilir. Onu çamaşır makinesine koymama yardım eder burada misin? gidebilir. Hadi. Önden buyur akıllı kızım. Küçük ay tavşanı yıkanıyordu. Merhaba küçük ay tavşanı. Sonra kapı çaldı. Topsy, kapıyı açalım mı? Ben küçük ay tavşanıyla kalacağım. Merhaba. Joy teyze. Babam mı geldi? Girsenize. Hayır Tim, Carrie geldi. Gel bakalım. Tim. Carrie en iyi arkadaşımız. 3 ev ilerimizde oturuyor. Oldu. Annesi onu bizimle oynaması için Şunu da getiriyor. çıkaralım, tamam. Yaşasın Carrie, yukarı gel de yağmur nasıl damlıyor gör. Hoşça kal canım. Güle güle. Neredesin Tim? Ranzanın üstündeyim. Merhaba Tim. Hoş geldin Carrie. Yoksa evinizin içinde yağmur mu yağıyor? Evet. Topsy'nin yatağı daha fazla ıslanmasın diye damlaları yakalıyorum. İşte bir tane daha geliyor. Yakalamaya hazırım. Yakaladım. Topsy nerede? Aşağıda. Küçük ay tavşanı çamaşır makinesinde. Yağmurdan kirlendi de temizleniyor. Tamam, gidip ona bakayım. Tamam. Merhaba Topsy. Merhaba Carrie. Küçük ay tavşanı iyi mi? Evet, umarım. Anne! Çamaşır makinesi bitti. Küçük ay tavşanını çıkarır mısın lütfen? Evet, tabii. Çabuk ol. Zavallı ıslak küçük ay tavşanı. Çok komik olmuş. Aa! Ama mis gibi kokuyor. Bak Topsy. Evet öyle. Hadi Carrie. Küçük ay tavşanını pencerenin önüne koyalım da kurusun. Tamam. Buraya koyalım Carrie. Tamam. Babam! Babam geldi!
Merhaba çocuklar. Oh! Ne kadar çok yağmur yağıyor. Merhaba. Merhaba. Sızıntı nerede? Hoş geldin baba. Yukarı çık da sana göstereyim. Geliyorum Tim. Ah, Bak, yağmur bu leğene damlıyor. Bunu da ben koydum. İyi yapmış mıyım baba? aferin sana Tim. Şimdi şuna bir bakalım. Görebiliyor musun baba? Çatımızdaki deliği gördün mü? Bir şey göremiyorum. Neden? Çünkü çatıya çıkıp dışarıdan bakmam gerekiyor. Bize uzun bir merdiven lazım. Ama uzun merdivenimiz yok ki. Evet yok ama kimde olduğunu biliyoruz. Babam Kerry'nin babası Carson amcayı arıyor. Carson amca itfaiyeci. Hatcham itfaiye istasyonunda çalışıyor. Bakın Carson amca uzun merdiven getirmiş. Gerçekten çok uzun bir merdiven. Hoş geldin Hoş baba. buldum canım. Yağmur sonunda durdu millet. Evet. Carson amca, Efendim? çatımızda delik var ve yağmur oradan eve damlıyor. Yatak odamızdaki küçük ay tavşanı ıslandı. Ben de yardıma geldim. Evet. Carson amcanın uzun merdiveni evimizin çatısına kadar uzanıyor. Yine yağmur başladı. Merhaba oğlum. Merhaba baba. Sen damlalara bak. Durunca bana söyle lütfen. Tamam baba. Hala damlıyor baba. Tamam. Haberleri iyi. Hangi kiremitin oynadığını görebiliyorum. Babam hangi kiremitin oynadığını görmüş Carson amca. Düzeltebiliyor mu? Düzeltebiliyor musun baba? Bilmiyorum. Oraya uzanmaya çalışıyorum. Hala damlıyor baba. Tamam. Bir dakika. Çok uzun sürdü. Yaptın mı baba? Yapabildin mi? Evet, oldu. Kiremit biraz kaymış. Çiviyle yerine çaktım. Bak baba, artık damlamıyor. Yaşasın. Yaşasın! Yaşasın. Tamir ettik Carson amca. Çok iyi. Yaşasın. Yaşasın mı dediniz? Evet, çatıyı tamir ettik anne. Aferin sana Tim. Yardımın için çok teşekkür ederiz. Küçük ay tavşanı nasıl anne? Gayet iyi kurudu ve Topsy'nin kucağında. Çok iyi. Yatma vaktim geldi. Küçük ay tavşanı ve yatağım kurudu. Her şey normale döndü. Hala yağmur yağıyor. Biliyorum ne gündü ama. Neyse ki küçük ay tavşanıyla sen kupkuru ve rahatsınız. Ama o sırada... Anne baba, şimdi de banyomuzun tavanından yağmur damlıyor. Olamaz. Çatımızda bir delik daha olmalı. Ne yapmamız gerektiğini buldum. Başka bir eve taşınmalıyız. Ne dedin sen Topsy? Hiçbir şey. İşte o zaman annem dedi ki... Bu evden başka bir eve taşınmak ister misin? Bu evden başka bir eve taşınmak ister misin Topsy? Hayır. Taşınalım derken ciddi değildim anne. Evet, burası bizim evimiz. Bunu düşünebiliriz. Evimizi seviyorum. Güzel. O zaman şu banyodaki sızıntıya bir bakalım ha. Hoppa. Hadi. Babam da böyle dedi. Merhaba. Hafızanız güçlü müdür? Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsy ve Tim'in hafıza oyununa hoş geldiniz. Hadi oynayalım.
Bugün peluş oyuncaklarımdan biri yıkandı. Hangi oyuncak yıkandı hatırlıyor musunuz? Peluş köpek miydi? Yoksa peluş tavşan mıydı? Cevap bulutun arkasında. Bildiniz. Cevap Küçük Ay Tavşanı adındaki peluş tavşandı. Tebrik ederiz. Çok eğlenceliydi.